Je suis. Voilà. Là, on va ouvrir les cadeaux, voir il y a quoi et quoi dedans. Mais c'est petit Mali, 20 000. On va ouvrir les cadeaux, hein, voir il y a quoi et quoi dedans. Là, d'abord, il faut 1000 personnes pour ouvrir cette cadeau. Ah, mais c'est lourd, hein. Voilà, on va ouvrir les cadeaux parce que vous avez vu. Voilà, ça c'est la carte. Yes. Yes, on a les 1000 personnes, nous dites, attends. Yeah, c'est lourd. Ça vient. C'est quoi? Ay, ɗon humpa. Aree uddite. Allez, remontez, partagez. Hey, ɓe adduɓe o cadeau ɗo jaaraama nani. So on timmi tun 1000 personnes, on va ouvrir. Mi hottini on ko ni on ɗum woni nder ga. Mi hottini ma. Kala hawrutuɗo. Hey, kala hawrutuɗo ko woni nder ga kon. Ay, ɓay ko maa kon. A hawji, timmay taw 1000 personnes. 1000 personnes, on va ouvrir. 1000 personnes, on va ouvrir. Voilà les couteaux. Udditen. Voilà. Ouvre pour nous. Eh, ina ɗo. On yi taw kay ɓuri toon. Ko Air France addori. On yi ka Air France. 1000 personnes, on va ouvrir les cadeaux. Voilà. Allez, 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 go, go, go. Go, go, go. Remontez, remontez, on va ouvrir, hein. D'appareil. Yeah, go, go, go. Yeah, 1000 personnes, on ouvre. Ah, so on timmi tun 1000 personnes, on va ouvrir. Partagez. Weltane waɗuɓe ɗum ɗo ɓe nan. Kombo umpa. Ok, montre-nous. Ah, hawrutuɗo o e ɓay goɗɗum. Ittine, ittine, ittine. Ton tongu wonde. Ittine, o anndi min nan blogueur birdi birdi. Na wottagol de, ko huunde wootere winndata. Sa winndi ko ya habbo kadi goɗɗo winnda. Voilà. 1000 personnes, on va ouvrir. Yeah. Eh. Ah là là là. Yeah. Onon ɗo fay gooto hawritaali. Hittine, hittine. Ko mbolla noddude ɗum. Allô? Allô? Kombo anndi ko ndu woni nder ɗo. E, na onon kadi nde mi udditu mi holla on. 1000 personnes tun mi landi. 1000 personnes, so on hittini 1000 personnes, on partage, on bouge. Vous allez voir. Udditen ndaaren ko woni ga kon ko woni ɗum. Hay min mi anndaa, wallahi. Billahi, wallahi, tallahi, hay min mi anndaa. Ye, a mi heɓaali hay 100 partage. Ye. 1000 partage, je dis, hein. Eh, mi heɓa cadeau onon ɗo fof, o moni ne. Yimɓe am ɓen, on to won ɗon, partage may. Udditen. On timmi 1000 personnes, partage yo Mariama en ba. Jon na blogueur on fof heɓata cadeau. Hee, taw ko on woni nder ɗo. E ngal payngal. Cap. Onon kadi partage ma hen. Voilà, partagez. Et maximum, maximum de partage, s'il vous plaît. Quand on a un cadeau là, il faut que vous le partagez. Eh! Partagez vidéo on ka. Ay ɓe men ɓe yiya en heɓi cadeau. Ay nganda ko woni nder ga. Partagez, les ennemis vont voir. Voilà. Nganda no hay honno ɗum sécurité. Ɗum waɗira ni nan. Partagez. Son hittintago yara yawa. Mi alaa feƴƴude ɗo. Hay min mi anndaa ko woni nder ɗo. Hakkunde e Allah. No uri de. Anndaa ton. Y a des cadeaux, mais c'est pas. Paykun Saare tun woni blogueur jo min no ma addanto e ɗo cadeau ji. Na birdi birdi de ya sooda ɗa e magasin inna no nelda. Na ala. Menen na yawgol e magasin. Sooda piiji jamaanu addani ɗum piiji. E na ɓe yimɓe quoi. Oyne, e na ɓe yawooɓe quoi. Ayne, sooda piiji e magasin wiya jamaanu neldinmi goɗɗum. Sont pas de ces généreux de personnes. Yeah. On timminta 1000 partage, udditen ndaaren kon ɗum woni ga. Ka on humpaaka. So on humpaaka, mi waɗa privé goy. Ko sabu mooɗon. Parce que hari buye mon no reedi fewndo mi rondi carton on. Yeah. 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 Awa ɗo petti. Ɗo ko mi yi'i ɗo kon quoi. Yeah. Ko mi hayni kon. Cap, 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 cap. Ye! Hannde kadi ayɓe am ɓen ɗaantaako. Ko mi yiɗo kon, wallahi si timmaali 1000 partage, mi waɗanay ɗum ɗo hoore am privé goy. Haa. Haa, min nani ya o sooda piiji min numa e magasin ara manto. He! Ɗo si timmaali min numa, 1000 partage, ɓi babba ko holli. Mariama en ba, tiba sendite net. Haa. Taw mi ɗo baafal ngal ka chambre am. Mi alaa go yawjude. Ɗo, timmaali 1000 partage. Mi alaa ɓusde. Ye, ko mi yiɗo kon. 1000 partage, 1000 personnes déjà naati. E jama, taw on hollu ngañanendi. Ye, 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 ko mi yiɗo kon. Hannde kadi ɓe ndantaako. Waawaa wonde. Mi hoyɗay woni. Waawaa wonde few, est-ce que je rêve pas comme ça? Mi hoyɗay woni ne. Mi hoyɗay woni so. Yee, pa, pa, pa. Yimɓe am ɓen, on alaa gaa. Fii Allah, yimɓe am ɓen, partage ne la 1000 partage aduna o. O kori jooma hunduko, ara o heɓi ko faalaa ko. Accu taw mi wifito. Go, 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 1000 partage, s'il vous plaît. 1000 partage, yimɓe am ɓen. O siɗa yiɗa, a annda. Siɗa aña kadi, a annda. Voilà, accu taw min kin taw mi yi'a nan. Hop, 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 1000 partage. Mi uddita, kero kanji. Nani oɗo no inna o udduti yandi. Ah, mi alaa uddutude. Mi uddita. Ko mi landi kon. Ayna enen fof nelda. Yee, mawɗo. Ay, carton oy, carton oy. Yee, woɓɓe ko barkina. Awa wonde. No faala sino moni walla sino hawji. Ɗum ko haaju mum. Woɓɓe a heɓuɗa moƴƴere ara ɓe moni. Min ko ɗum mettirton mi quoi. Onon yiɗa e ɗimmojo mo heɓa bonheur ara ɗo moni quoi. Tertoto ɗum. Ko ɗum waɗi avance on quoi. C'est pas bon. Ta goɗɗo ari hara no heɓi moƴƴere no welti. Ara a holla ɗon am bila koroyagal quoi. Akka ɗum moƴƴa quoi. C'est pas bon. Faut pas montrer toi t'es jaloux. Min ni 1000 partage. Hollindiren. Jama mo waɗanima ko ya weltano mo sabuna. Alaa ko wawɗa mo yoɓutude. O waɗaniima ko ya weltano. Parce que alaa ko wawɗa mo. Aha. Ami alaa buusude ɗo. Ɗo. Ɗo ko ni tun. Ni. Awa won ɗon, awa neeɓay ɗon. A neeɓay ɗon ay ko a humpa. Ah, jama miɗo weltani konu ngu. 1000 partage tun. O yiga miɗo ndaarde ɗo. Tu vois, regarde ici. Déjà, on a 350 partages. Faut faire ça vite, petit. Mi alaa waɗde e ñande ko mi landi kon si heɓi ken parta, mi uddita. Wow. Bismillahi rahmani rahim. Ɗon humpa. Mi inni 1000 partage, 1000 partage. Yeah. Ah, o Facebook na fi on tigi nan. Wup, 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 wup. Waaw, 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 waaw. Paykun saare ngal, pay ngal, laba ngal. Nantungal innde pay. Ndu kartor ɗo fo hara ko iPhone tun woni nder ɗo. E duniya. Mi heɓi 1000 partage. Ko mi ndaara. Alsayni Pullo. Non, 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 ko 364 partage woni ɗo. Timmal taw 1000. Onon kadi partage yimɓe am ɓen. Udditen, ndaaren quoi. Tan hollu ngañaneendi. Woɓɓe no monani on ni, parce que buy no faalaa lan waɗangol, hara ɓe waawataa. Donc, mi alaa ma koolude tawa bo seeɗa. Mariama Emba, min Paykun Saare, goɗɗum alaa sakko mi yaha e magasin mi sooda mantore. Min ko jamaa on, konu ngun mawɗo, yeah man. Ɗa anndi ko ɓen ta ko nega, negro man. Tu nous fais. Mi alaa de uddutude, min ni 1000 partage grand. Madame Amba, mi koolete jooni habbolan gokku ni haa mi annda ko nder ɗo. Hee, ye. Jamaa on yi'a jooni Paykun Saare ka kammu ɗon. Ka kammu yi'oton mi ɗo. Birdi birdi de. Ɗo wanaa birdi birdi. Aɗo jamaa ko toranoo kon Allah waɗi laatike. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Allah waɗu barki o nelduɗo lan ɗum. Okkara mo kala ko faalaa sinaa tanaa e masiibo. Allah dandu mo alaa waawataa. Yee, si mi du'anike mo ɗo mi faljay. Ko mbo waawi du'agol hara faljataa. Ye, Allah sellin o. Allah okkor mo kala ko faalaa sinaa tanaa. Nini anni. Ii. O aduna si goɗɗo yiɗaa karay mo huɗa. Allah dandu en ngayngu. Eh! J'ai envie de pleurer tellement que je suis content de ça. Ah. Hakkunde mi. Allah. Ko hawano ni. Jamaa, partagez, s'il vous plaît. Voilà, ouvrez, on va voir. Partagez, on va bouger. Ah la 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 la. Eh, mi wata yaltinde fon, parce que taw ko mi acci taw mi dara combien de partagé ma. Ah! Aduna kala ko faalaɗaa, waɗu doy. Alaa ko hewtata sina nambara. Min ni 1000 partage. Eh, grand. Ta goɗɗo waɗane ɗum ɗo fow, yimɓe seeɗa ndaara ɗum. Si 1000 partage, 620 personnes partage taw, 620. Andi, si 1000 partage, ɗon giɗo ma, yiɗanɗo ma e mo yiɗanaano ma, foppu yiyay. Min Paykun Saare, miɗo weltanii Neene Diarra, mi weltanii yiɗanɓe lan ɓe yiɗani lan. Eh, Allah. Ko waɗata mi ni yo ko mi. Eh, mi fanka. 1000 partage, yandi, yandi. S'il vous plaît. Je te soutiens que, je te souhaite que de bonheur. Merci Ibrahima. Moi aussi, je te souhaite que de bonheur. Ya, de bonheur, hein. Je vis dans la bonheur, hein, moi. 1000 partages, on bouge. Tawa ɗum gañane ndi hankadi. Come here, come help you. You Paykun Saare, me Africa, man. Yeah, yeah, yeah. What's up, brother? Me is free. Eh, ouvre. Eh, grand, a waɗay doy. Ay ɗum ɗo, grand, ɗum na ouvre ɓuri. Ko yiɗanɗo lan addanimmi ɗum. Donc, arata ɗo ñaaɗa haa tawata na neldimmi. Ara ɗo e sonkangol lan. Si ɗa faala mi uddutu, partage. Min ni 1000 partage ta sonkana. Taari inna mi uddutu force. Ko goɗɗo waɗi fii Allah hotti annabiijo. Tawi ɗum ɗo ko Paykun Saare handi e mum, o waɗanammi. Jooɗoɗaa e waɗugol birdi birdi ɓaawo ton. Hee, formation militaire. Fatoumata Binta Balde. Eppiɗa waawi komantude. Tana dange ɗum yo sista. Eh, fiyango moƴƴi. Min ngurndan an ɗan. Wassalamu, miɗo wonani wonɗo kala leyɗe Porto. Gollanoowo Porto e ɓale foppu yo Allah uddutu arkisi haɓɓa katan. Wonɗo leyɗe Porto fii ɗaɓɓere yo Allah uddutu arkisi ma on. Eh, Allah dande alaa waawata. Hey kado. Eh, Paykun Saare, hannde kadi ayɓe ma ɓen ka woni o ɓe lanndito. Kon ɗum woni ka nder karto. Ko non goy tongi e piyaɓɓo mi woncita ɗo ka tippinen bagasi on nan. Neeɓataa on timmi 700 partage. Accu mi woncita. Mi woncita ɗo taw ka tippine bagasiiji ɗi. Yo, anndi aduna ko doyyaare. Pousse ton carton on seeɗa. Voilà. Oy, ne, ɗo bagage on heƴay ɗo ka. Voilà, on yigoy mi wengino tabal salon ngal dow ga. E tapis on kon e ordinateur on fof mi wengino dow tan e clim on. Ɗo ara koye mi hibbu ɗo tun, jama on yiya. Yee! Woɓɓe inna wo Paykun Saare fodda e waɗaneede. Woɓɓe inni wo ko okkoraami wuuri, awa si ko ni ngurndan ɗan moƴƴiri, haray no moƴƴi ha. Hannde miɗo welti. Mi haajaaka, mi haani on. Min mi wuura yaa mi maaya. Ko an non anndi si wuurata haa maaya. Min ɗo mi wuura yaa mi maaya, hara ko no moƴƴiri. 819 partage. Allah, no lutti juste 190 personnes. Hakke mi yeƴƴita kantonji ɗin. Yeah. Paykun Saare, ngal payngal labangal. Yeah. Taw ko. Yeah. Yeah. La ilaha. Et puis si giɗo ma wallii ma, haray a wuuri. Si yiɗanɗo ma waɗanii ma, haray a wuuri. Yal, yee, yee, yee. S'il vous plaît, partagez. Yennay lan woni. Sa yennay lan woni, anndinaa-mi, min mi yennaali hay gooto, oɗo wotti e trop sarano. Mi anndaa ko faalaa winndude ɗo yimɓe ɓe fulawa. Min on dey, si a waɗay, min si a yaada en faamondiray. Woɓɓe monike taw mono fii Allah, na Allah, ko ni Allah tagiri mi, min ko ni arkise on no yaaji ha. Ka mono nani, fii Allah. Ta mono de, sa alaa okkoroowo ma, alaa problème, ɗa waawi lan noddude, ko mi heɓi ɗon senden, kono ta yennan. Ta yennan de, ta monan lan few. Ñande kadi ɓeyngu am mo mi okka on ari wo, ko ni mi filmirta mo mi holla on. Mi présentay on tun, mi joɗɗina mo ɗa pet, jara mo wolna on anglais. Anndaa lan woni, min ko surprise. Si ɓeyngu an ari, ko ɗa mi joɗɗinta mo petit, mi présenta ma mo, hay ka jullere ɗa, ɗa. Ɗon mi joɗɗinanta ma mo, hey. Hara mo surprise ma kadi quoi, hara mo moosa. Ya, mi ɗa anndi lan. Jooɗo seeɗa abboɗa. Min ma ka jullere ɗa mi joɗɗinta mo minnu ma. Surprise ma mawɗo. Ndaara ɗon kadi haa wuuɗa inna. Iye! Inna no laba walla no kaani. Min mi haajaaka koy. Ɓay jooni. En sama kala ala. No lutti koy, no lutti, no lutti, en heɓi, en heɓi, lutti seeɗa ni ara timmi mille. Hiɗen mari ɗo. No anndi, golle maa ɗen ko yaa wakkilo. Ayi. Ko seeɗa ni lutti ɗo ara timmi 1000 partage. Seeɗa ni, anndi ɗo ara giɗo ma e gaño ma foppu yii. Ha yiɗanɗo ma e mo yiɗanaa ma foppu ara yii. Donc ɗum ɗo ko, c'est-à-dire, na o waɗanɗo ɗan o inni tan, o linde makko de aduna, mi wolta. Kono min numa, en heɓi haajuuji men ɗin fuɗɗike marsude. Haajuuji men ɗin marsi net. A sikkay ko sama kala jokkuɗaa tawa Allah wallino ma. Paykun Saare. Ko dañi Allah. Franchement, je te adore. Un cadeau. Franchement, j'ai adoré un cadeau avec les gris non fraîchement. Ah, yandi. On sikkude min ko e ñaamo gerto mi luttata kadnan ɗo. Faut pas payer l'ami. Ah. Min ɗo miɗo welti. Hannde miɗo welti. Hannde kadi ko ñalaande goo. Hannde ko ñalaande goo. Awa timmi 1000 personnes goy. Ko quatre personnes partageata ɗo ara timmi. Hannde ko ñalaande goo. Ñalaande nden hewti. Ko non mo waɗanaama ko yo welto, sina huɗaaɗo. Ko huɗaaɗo tun waɗante yawa. Kala ko ala timmi goy. Haray jama, e ino ɗo programme on. Voilà, fuɗɗoren o carton ɗo. Ceta mi tippina mo ɗo. Voilà. Voilà. Ça, c'est pour la télé PS TV. Kuma argata yanude, accu. O yii, na birdi birdi. Na pocco pacca. E on yiyay jo. Ye. Accu taw mi wallina ɗo fof. Andi. Yo. Ah. Ngal pay ngal. Mi parli toro haa mi heɓi kado joɗɗa ɗon. Min ko an kadi parlu nani. Sa parli haa ɗum ɗo fof wari garan. Parlu dey, ta wona parlaali. Sa parlaali haray ka huɗaaɗo. Il faut parler, hein. Sa parli haa ɗum ɗo fof ari haray parle. Ta wona parlaali de. Faut pas rester sans parler. An goɗɗo wowla heɓa ɗum ɗo fof inna il parle trop. Ah, ɗum ɗo ko saako ni ni. Ara ko honno ngo, aha, ok. Et puis saako keso pul. Keto. Wow. Allah. Ah, bappa. Ko Allah ƴoganta ngal. En udditay annden kon kala ko gollata. Wow. Ɗum ɗo ko ko urnoree mawɗo. Walliniren ɗum ɗo ɗo taw. Ah, ah, ah. Allah ari. Awa jama. Ah, ah, ah. Très bon. Aha. Yeah, tarararara. Voilà. Awa ɗo mawɗo. Ko mo annda valeur ɗum ɗo woni annda. Et puis c'est Sony, hein. Pucca pacca de. Ac. Aya yaltingol mo ɗo tawo. Ko haaju. Voilà. Kun ɗo woni ka. Hop. He, accu taw na. Aha. haa maayi. Ɗo ko chargeur on. Hey! Pa, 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 pa. Mawɗo! Wata huɗo! Ɗa feeti. Ɗa mi yan ɗo de. Ayi, appareil wi. Waaw. Awa ko caméra télé PSTV on ni. Ay! Rien à dire. Naa ka birdi birdi. Et puis, ka carton. Ndaaru de. 500 kago. Awa jama. O alaa ko wowli. O yiɗo tirpiye makko. Allah. Yes! Hara wanaa birdi birdi. Ah, ah, ah. Ɗum non e. Aha, ɗum ɗo ko zoom ji ɗin. Waaw. Awa ko ɗum. Awa. Voilà. Là, je n'ai rien à dire, quoi. Rien du tout. Sauf que c'est ouf. Min koy ɗo, si mi duuke ɗo, ko ɗon maayata. Mi alaa wolde fus. Rien absolument. Sinaa mi weltike. The marketing. Ii, ɗo min alaa ko mi wola ɗo fus. Rien. Rien absolument. Mi woli ɗo tun aray. Mi haali ɗo tun aray a tanannaki. Fus alaa ko mi wola. Rien absolument. Aray men ba mi yaali magoy. Ɗo alaa ko mi wola ɗo fus. Sina Allah yoɓu ɓe ko moƴƴi. Ah! Pap! E ɗo betti lan ɗo laajira. Donc, c'était ça. Je vous souhaite bonne soirée et je remercie la personne. Je l'embrasse. Mariama Ba, mi yaali ma nani. Yeah. Yeah. Ça fait ouf. Annduɓe ɓen kan anndi. Pap! Bye bye. Je vous souhaite bonne soirée. On se retrouve demain soir. Bye.